زوج لون غير ذاكي وين تخدمو تا باش تما تبرو الناس انك تيقال راه تبرا طيور باش كانت تزمع ما تدوثم دونك جا ماركي الجيتار لونجيسترمون لا شونسون ياكينا لاكورداج نتاع الجيتار يستخدم سكون ابل لاكورداج ان طون بلو باس c'est-à-dire الخيوط شارحن دو كاز بارابور على لاكورداج ستوندار. Donc pour éviter qu'il y ait à se faire la montre de la guinée de fil, donc sinon à chaque fois régler. Donc سخدمو كابو ذا guinée مثلا ماركين سخدمو في دو كاز حتى ذا guinée مثلا ما حسب البرايم تاع الجينا جيتار دونك ما تصدقش ذا guinée في 1 2 3 4 في 5e case donc le son à la défendre نخدمو فيها c'est exactement la même chose que le son بونا بودا OK donc ذا مثلا ماركين Du coup, on a la capo guinéen, donc le son, le sixième goufla, il fait exactement le même son, le cinquième fil guinéen dans le vide. Donc le fait, c'est ça donc c'est un maquini ça ces deux cases. Donc ça revient au même. Le connaissent une sarhel khiyuda guinéen deux cases, à titre un fil plus bas. puisque زيارة في الغينا شو سالحة راسنا هي قال لك ستوكاز du coup un izmir نتبع la chanson à Guinée bien sûr avec un fil plus haut voilà une fois que tu as repéré dans les différentes notes تزمر ما دوثم exactement la même chose la Guinée شو زمر ما في تفهم مقلا قطاروني رجلي d'une façon standard donc le seul moyen باش تفهم donc soit تسرح من الموندو لنون c'est deux cases non تخدم ما كابو ذا Guinée et وفي التبع. Allez, c'est parti. Si في التبع après تزيد خماس تساويت. Je t'arrête comme dit démarrer واقي. عندك نطلع la vidéo نفرا. Voilà, c'est parti. Voilà, ma préparer un petit caisse, c'est pas du tout évident. Donc, c'est oui. Donc. صارت شوية c'est pas évident. نجلس نعاود على بداية تدفى.
كتبدل.